Kha le tuni-in ah KS Lian Channel panin ah khat vei hong muak kik leu lawng e. Tuni-in ah i gensuk ding ahih leh pen leitung thuthang le a Zogam sunga galvai pawlkhat a genna neisuk ni. A masa in ah pen a Syria galvai mate mau tawlanzi galkapte suakin cin PDF, Kawlgam bang le PDF ten ah zo ta maw hi amau i nauhsong cin e. Amau i update tawm khat le hi US ten ah Syria gam sunga IS te i ulian pawlkhat mate a vanleng tawh kapna tungtawnin ahi a US kumpi Biden in a bang gen hiam cihte pawlkhat gensukna neisuk khawm ni maw. A masa in ahi Syria galvai a pen hi tawlanzi tatten ah kum 13 bang natsa takin ah ong dona uh panin ah zanhal deuh panin ah vekin ah ong la zo mate Damascus khuapi ai bang Kawlgam bang hi le nipi daw mate a tawp khakna dong natsa takin ong la zo uh in ah a mipite ong puai khan cin e kipak takin a om i hi. Ahi amau a Syria gam sung pen galkap ukna pen kum 50 bang a uk hi in ah ei Kawlgam zah bang phial mah a ki-uk mate ei Kawlgam sang zong tam zaw thei lai in cin e yang ei Kawlgam bel a bangzah tan lian hiam bel thei kha nge tam zaw tham democracy i ngah hun om mel lo mate i ngah sonson kum 5 sung khawng bek hi lai in ah tua hi in ah hi tawlanzi PDF ten ah hi Syria gam sung nasia takin ah ong do uh ciangin ah kum 13 panin ah ong la zo pan uh hi maw. Hi vai a gen ding ai Kawlgam bang hi le pen amau tawh hi bang in etkak hi le hang pen kum 13 kim bang bel sawt kha thei ding a ci zong om maw. Ahi zongin ah amau koici kalsuan ia amau bangci danin ah galmai nawt hiam amau bangci kipum khat hiam cih bel a kancianna amau i galdo zia bel a ti seih cin e. In ah gen theihna gen theih lianna nei kengin maw. Ei Kawlgam bang hi le pen kipum khat luatna om lo in ah a pine khat sung na leng ah zong i do dan a tuam dek cin i maw. Tua hi in ah ei Kawlgam bel bangci dan tawm man ding hiam cih zong a lunglut huai in cin ah hi Syria gam a galkap kumpi ukna sung amau mat le hen thongkia thonga mat mite sung panin naupang no mate kum 2 kum 3 na leng zong a pa hi ci mawk maw hi amau i thong tua pepen hi a mipi galkapte na hun khe thei uh hi ci hi. A kumpipa uh hi le pen a Russia gam tung ta hi ci maw tai mangin ah tua hi mana hi a taina ama i gawl lelh mahmah khit ciang Russia tun khit ciangin ah ahi kana teng pen ka pia kik ding hi ci na gen phingphing pan mate hi bang mite peuhmah pen a deihhuai vet lo cin i maw. Amau a lelh tuak ciangin ah piak ding khawng hi lele maw. Lelh khit dikdek ciang piak hang a mipite a buai vet lo ding mate mah tawh thu kivaihawm nawn lo ding cih kitel lo mahmah maw mipite in ah a zawh khit ciangin hi bang thu a gen pen. Hi Syria gam pen 2011 kum pek panin nasia takin a buaina a kipan maw. Tua hi in ah mipite na lungphona nasia takin ah a neihna panin ah ei Kawlgam dan mah in ah a kumpipa uh Assad in ah mang lo mate khilet khan lo in ah mipite pen not mang that mang cih bangin a ngom tak ciangin ah tualgal hi gam sung buaina maw ong piang in ah tu dong 2024 ciang bang kum 14 kim bang mate 13, 14 sung bangin ah ong lut ta in ah tu in ah a vekin ah ong la zo ta uh hi. Hi tamara a Syria kumpipa pen amau hi Kawlgam dan mah a banbana pai to mate kumpi ukna hi Kawlgam hi le bel a nam a tuam cin i mate ka nam khat a beh khat phung khat sung pan mate e zo pau leng tua bangin a pai toto hi lo in ah hi Assad i pa in ah zong pen kum 20 sung bang galkap ukna tawh nasia takin ah a uk khit tak ciangin ah hi tu laitakin ah Syria te kumpipa tu mela a kumpipa uh hi nawn lo mate hi Russia gam Moscow a tai mang ta uh in ah tua pa in ah pen tua pa i uk zawh tuni tan ciang suak ve maw tu kum tan ciang bang bel nasia takin ah uk to in ah ei Kawlgam dan mah in ah a gam sung khantoh nading khawng hi lo amau nek zonna cin e. A gam khat ai ding a thu le la vai kihawm ding pet innkuan sung vai bek khawng tawh ahi uh tak ciangin a mipite lungkim lo in ah hi zah ciang dong Kawlgam dan dinmun tawh mah kituak in ah amau zong a nasia takin a buaina a piang maw. A pa ta vua pen hi galkap ukna a kigawm in ah kum 50 bang ci a pan kum 20 le tua Syria kumpipa Assad in ah pen kum 30 bang ong uk suak maw. a nih vua kigawm kum 50 sung bang mipite na thuak cih taka thuak in a tu in a, amau haksa pipi mah in a kum 13 bang nasia takin a lungkia lo takin a do uh ciangin a hong suakta veve uh. Kumpi langpang a dote pen hi Kawlgam dan mah in a phoih khat bek hi peuhmah lo mah in a nam tuamtuam, nam tuamtuam hi in a, hi hong zawh zenzen uh hangin amau i thautawite in a ukna uh tuam tek ahih manin a bang mailam a bang piangto ding hiam cih zong lunglut huai mahmah khat maw. Ahi zongin a, amau suakta limlim ta uh ahih manin hi bel lungdampih hang maw, a mailam uh ding uh bel amau le amau ci ta ni. Tua hi in a ei Kawlgam zong a sawt lo in a suahtakna i ngah zawh nadingin a, thungetna ahi zongin a hanciam huai mahmah mah te sum le pai tawh panpih zote in panpih cih bangin a ahi zote pen a thupi mahmah maw. Ahi Syria buaina zong pen amau a Syria gam sung bek a kido hi lo in a hi Syria tun Kawlgam bang i et tak ciangin a hi Kawl kumpi mah te galkap kumpite pen Sente in a huh cih bangin a thang mah bangin a hi a Syria gam a zong pen hi Russia le Iran in a huh cih takin a huhna hangin a tutan vei a kai hi ci maw. Tua hi in a hi gam sung buai taktak ciangin a hi Russia ten zong hi a Syria zong nasia takin a huh zo nawn lo mah te amau zong a Ukraine tawh buai mahmah. Tua pan a Iran zong pen Israel khawng tawh zong buai cih takin a buai tak ciangin a hi Syria pen amau a dingin a target pi uh, nidangin a huh zo in a huh zo nawn lo. Hi a huh zawh nawn loh laitak uh mah te Russia le Iran a huh zawh loh laitak uh pen hun hoih khat hi tawlanzi tama a Syria gam sunga mipite in a khuenkawng la ci di a hun hoih khat hong lau in a hi a Syria gam khuapite pen nasia takin a hong la ziau uh maw. Tua i et tak ciangin a hi Russia le Iran hang bekbek in a tutan vei a sawt hi in a, hi tungtawn in a Kawlgam khawng zong Sente lam panin a huhna tampi hong pai khak zenzen a le pen ahi revolution mah te Kawlgam tawlanzi a nuai uh tawlanzi pen manhak lai thei kha ding hi a ci zong om maw. Tua hi in a hi a Syria te pen amau a nidangin a haksa mahmah ding mah te Iran le Russia in a nasia takin a huh hi in a amau a tua sung pen a na zong thahat lo ci mai ni. Tua sung amau a tha uh khol tua bek thu a mi mahmah zong khol cih kilang mah te hi bang hun tak ciang nasia takin a hong vik in a hong la zo ziau uh ahih manin a tawlanzi lam panin amau i pawlkhat i media te genna pen Israel ten zong huh hi a ci zong om maw. Hi pawlkhat i genna hi amau i sunga pen hi tawlanzi vai hong man zenzen uh hangin a ei bang hi leh hi minam neu zaw deuh ci ni mah te tuate pen a lunghimawhna uh bang hiam ci leh hi amau biakna lamah zong a kipawl thei lo, a kikal le a kigim neih gal bangin a om zong tampi tak om mah te. Tua hi in a hi gam neu zaw deuh le a minam tawm zaw deuhte pen hi hangin a sin uh kham ci di a, a lung uh himawh mahmah hi ci hi. Hi minam picing thautawi kician neite na pen hi nam neute khawng pen a simmawh ding pen a lau maw. Tu-in a ei Kawlgam zong en pak hi lehang pen ei Chin Pyine Zogam sung bangah ahi CNA te in a Zogam lam thautawi thahat lohna hangin a ut ut vua a pai zeuhzeuh ngam dan a mah te thautawi kician nei lo, thautawi tawm, minam ke a tawmte pen nidang ciangin a ei Kawlgam zong hi dan dinmun zong kituak kha thei. Tua ahih manin a hi vai-a i etteh theih ding khat ka deih ahih leh pen hi Zogam sungah gal thautawi nih i nei mah te tuate thautawi i neihte in zong pen a nidang ciangin a hi bang hun hong tung kha zenzen leh mite i kihtak luat ahi zah dong ding i om zawh loh hang pen ahi ciang khatah i om ding zong thupi veve ding kisam maw. Hi tungtawnin a i et tak ciangin a tua ahih manin a hi i sanggam Chin lamte mahmah in zong pen hi bangin a hong pai zeuhzeuh ngam loh nading un mah te ei Zogam lama thautawite zong nakpi takin a mimal mahmah zong kigingin thau le thautanga kipan hoih takin a mi i kihtak ngam zah dong sen bangah i om zawh nading a nasia takin a hanciam huai mahmah sa ing maw. Biden in a hi amau i Syria sungah mah te IS te i omna amau i phualpi pawlkhat pen 75 vei bang kapna nei maw vanleng lam panin a. Tua pan a hi Syria gam sung tawlazi te in a zawhna hangin a Biden in zong pen a tihma piuhna zong nei in a. Tua ciangin a hi A lunglut huai mahmah khat a pen bang hang hi-in ah Syria te i gam sungah Syria te i phual a pen Russia te in ah hizah takin ah a huhna mate amau i galkapte mahmah zong paisak in ah a panpihna nei hiam i cih tak ciang Syria gam sungah pen amau i military ci-in ah hih galphual amau i galvan koihna pawlkhat zong om maw? Russia lam pan tua bek tham lo hi US lam panin zong amau a zong om ei ve. Hih lang nih tuak a pen US in zong pen huh hi a kici mite bang hangin ah huh hiam cih tak ciangin ah hih Syria gam sungah me amau zong Syria Democratic ci-in ah a tuate phoihsi te in ah pen hih Syria gam sung pen za a 30 bang pen amau nemi maw? Amau nemi om in ah hihte zong pen US in ah nasa takin a panpihna om hi ci maw hih Syria Democratic te pen. Tua hi-in ah a Syria gam sung pen hih ciat tak ciangin ah Russia i din zong a thupi mahmah mun khat mah hong suak. Tua ciangin ah US in zong a thupi mahmahna mun khat mah hong suak ahih manin ah amau gel a dingin ah a thupi mahmah mun khat tuak hong hi maw? Tua hi-in ah tu laitak dinmun i et tak ciangin ah Russia in ah mun hong ngah suak nading pen hong baih nawn lo dingin ah US in ah hih bangin ah tu-in ah IS te i omna khawng mate hih bangin ah 75 vei bang a kapna hangin ah pen hih Syria gam sung pen US i khutnuai zong tung kha thei ding cih a kilamen maw? Ahi zongin ah hih Syria gam sungah thautawi tuamtuamte sung panin ah tampi a nei mate galkap tampi a nei tuate pen hih US te in ah tapong ci-in ah a tatmat mate a ngongtat cih danin ah a tatmat a ciapteh khat uh hi-in ah mailam ah zong hih amau i Syria Democratic te tawh bangci dan ciangin a kalsuan to ding hiam cih zong lunglut huai to ding khat hong suak maw? US te in ah IS te pen hih bangin a kapna a bulpi khat in ah bang hiam cih leh pen hih bangin ah tawlanzi te in ah Syria gam sung pen hong zawh tak ciangin ah hih IS te in ah pen hih amau tawlanzi te viak kik sawm mate hih bangin amau gam mun luah sawm suak in cin maw? Amau kumpi luah sawm suak mai ve tawpkhakna. Tua pen hih US lam pan hih bangin ah kideih lo, hih bangin ah om ding kiphal lo ahih manin ah a kikap hi ci-in ah media lam pan hi ta leh Biden i genna tungtawn pan a kitheikhia maw? Hih bangin ah 75 vei bang IS te phualpi a kapna bulpi pen hih dan teng hang hi ci maw? Tua hi-in ah hih US te zong pen hih Syria gam sungah amau i sakhan mate military base ci-in ah tua sakhan khat zong pen amau galkap om lai hi ci maw? Tua hi-in ah hih amau sakhante pen a bei loh theih nadingin a taisan peuhmah sawm lo uh hi ci maw hih Syria gam panin ah. Tua hi-in ah hih kumpi thak hong kah dingte tawh ama pangkhawm in ah kal kisuan to khawm ding hi cih zongin a genna nei in ah hih Russia lam panin ah zong amau i military base te zong pen a kihepkhiat loh nadingin ah hong kah lai ding kumpite tawh kipawl in ah a kihih ding hi cih zong om maw? Tua hi-in ah hih gel i tak ciangin ah hih tawlanzi te lam panin ah Russia te tawh kikop in ah mailam kalsuannate ah pen ma bangci ding hi a khut kilen in ah kalsuan khawm kei la kilawm hi. Bang hang hiam cih leh amau i Syria galkap ukna panpihte pen Russia pa hi mawk ahih manin ah maw? Tua bel lamet tam khol kei maw kigen pong hangin ah. Tua hi-in ah hih Russia gam pen a kua in ah uk ding mate kua a sui ah in ah kua kumpi in ah uk ding cih pen a kithei nai lo hi-in amau gam sunga thautawi kipawlna tuamtuamte a lian zaw deuhte pen thu kikum mate amau i government amau i gam vai dingte pen bangci dan a kalsuan ding cihte pen kikupna nei in ah hong ding to khia pan ding uh mate. Tua hi-in ah a kua kumpi kah ding cih pen a tu ciang nung zanhal deuh mah bangin a man pan ahih mah bangin ah bang tan bang hun tan ciangin ah kumpi hong ding kha zo ding hiam cih zong a kithei nai lo hi ci hi. Hih Syria gam sungah hih buaina huhau in ah a kiman mate US mi, US galkap pawlkhat zong om in ah hih a kiman US mite galkapte pen a hin lai a le pen lakkhiat ding sapkikna a hin lai teng pen kinei ding hi ci-in ah zong Biden in a genna nei lai maw? Tua hi-in ah hih Syria vai zong pen US tawh khut kilen in ah mapang le pen mazang pen ding hi ci maw pawlkhatte gen ah. Tua hi-in ah hih tungtawn in ah ei Kawlgam zong nidang ciangin ah a tawlanzi lam panin ah nasa takin ah gualzawhna pen hong nei kha zenzen hi le pen kua in ah uk ding cih pen a lunglut huai mahmah khat hong suak to ding maw? Ahi zongin ah hih sungah hih ciat ziau tak ciangin ah kua uk ding cih tawh a buai masak ding hi lo a, en bang gal a galkap bangzah nei thahatna mite i kihtak zawh ngam ding le mite thusim zah ding ciang galkap galvan i nei hiam cih hong thupi pen ding hi ci maw. Mi tampite le a mai lama hong pian thei ding thute ah a thupi penpen in ah hih galkap galvan i neihte in ah a thu le la hong sai pen ding hi ci-in ah a tamzaw i muhna hi ei Kawlgam sung mahmah zong maw. Hih Syria vai a pen tua zah hi in cin hih Chin Pyine gam sung Zogam sungah pen a miuh tengna hih CB kipawlkhawm tena Falam le Mindat nasa takin ah lak zawh nadingin a hanciam mahmah laitak maw. Tua hi in ah hih Mindat zong pen amau i sakhanpi bek cian lai ci-in ah hih nasa takin ah CB lam panin ah hih AA zong pa tuak maw, tua panin ah nasa takin ah amau AA tawh kikop in ah kap khop laitak uh hi in ah hih Falam ahih leh pen a kido luatna nungin ah a lak zawh kuan in ah hih SAC lam panin ah gal mai pen nasa takin vanleng tawh a khiatna hangin ah CB lam panin ah a pawlkhat pen hong nuntak, a nuntakna hong bei lawhna hangin a nungkik phot a ci zong om maw. Tu in ah hih SAC lam panin amau a sakhan pan pusuak lo in ah tu laitak pen deihtakin a kikap luatna bel om nai lo phot hi tuak. A kuakua pen a gal mai nawt ngam tuak om lo maw. Tua dan ciang dinmun hi in ah tua panin ah hih CC, CNA lam panin amau Thantlang le Khalkha kikal ah galkap mun phual nidangin a laksaute pen nung October kha sungin ah SAC lam panin ah Hakha panin ah galkap honpi khat 200 kim bang tawh a paina hangin ah hih Thantlang le Hakha kikal ah mual tunga sakhan pawlkhatte pen hih CNA, CC lam panin a sum kik uh ci dia, SAC lam pan laksak kik uh in ah tu in ah November kha sung panin ah khabei lam panin nasa takin ah kik hong kipan kik uh maw. CNA te hong kipan kik in ah tu in ah a zani a in ah a vekin ah sakhan sagih bang om hi tuak in ah tua teng pen a vek a kila zo ta hi ci-in ah pulak khiatna nei uh maw. Tua hi in ah hih CNA ten zong pen hih Thantlang pen silah mahmah maw. Kuamah om nawn lo. A galkap te bek om hi mah taleh a kum bangin a paina nungah nung kha, kha nih, kha thum, kha li lai hun bek panin a kap tuni tan dong pen la zo dektak ciang bang tung hi mah leh pen la zo tuan nai lo maw tuni tan ciang. Tua hi in ah hih Chin Pyine sungah a miuh kila thum hong suak in ah hih thumte pen kua in ah la zo masa pen ding hiam mate. Hih CC te le bel a kip amau a lak sawm uh bel sawt mahmah ta. Hih CB te lam panin Thantlang, Falam le Mindat pen bang ciangin ah hong la zo ding hiam, tun bel kha khat val ta in maw. Hih dan i et tak ciangin ah Mindat bel la masa zo, lam kim la masa zo pen le kilawm maw. Falam le Thantlang pen a nunung lamah kuan la masa zo ding hiam cih zong en to khawm lai in ah tuni Syria vai hi taleh Biden i IS te kapna vai le tua Zogam sung tawm khat gennate bel tua zah hi in cin ah mailam ah zong zom to zel lai ni maw, theih sunsun teng.